Ils ont tiré la sonnette. Les deux frères. Lincoln, 23 ans, et Andrew, 17 ans. Il a ouvert lui-même. Lui Ramon Vasquez, l'ancienne star du muet et des débuts du Perlan. Il avait maintenant plus de 60 ans, mais gardait la même apparence fragile. Jadis, à l'écran comme à la ville, il se barbouillait les cheveux de vaseline et les peignait bien lisses en arrière. Avec son nez effilé, sa minuscule moustache et sa façon de plonger les yeux dans les yeux des dames, on l'appelait... Cette nouvelle est une fiction. Tout événement similaire survenu dans la réalité et connu du public n'a absolument pas influencé l'auteur dans le choix de ses personnages. Autrement dit, j'ai laissé courir mon esprit, mon imagination. Mes facultés créatrices, en un mot, j'ai tout inventé. Certains verront dans mon récit le fruit de 49 années passées en compagnie des humains. Je n'ai copié aucun fait, aucune affaire précise, et n'ai pas cherché à blesser, à impliquer ou à condamner ceux de mes frères humains qui vécurent des événements analogues à l'histoire que voici. Donc on l'appelait le grand amant. Les dames défaillaient dès qu'il apparaissait sur l'écran. Défaillaient, comme disaient les critiques. En fait, Ramon Vasquez était homosexuel. Il avait maintenant les cheveux d'un blanc majestueux et la moustache un peu plus fournie. C'était une fraîche soirée de Californie et la villa de Ramon se dressait solitaire au milieu des collines. Les deux garçons portaient des pantalons de l'armée et des t-shirts blancs. Ils étaient musclés et avaient des visages agréables. C'est Lincoln qui a parlé le premier. « Nous avons lu des articles sur vous, monsieur Vasquez. Je m'excuse de vous déranger, mais nous sommes des fans des idoles d'Hollywood. Comme nous avons trouvé votre adresse et que nous passions devant chez vous, nous n'avons pas pu résister à l'envie de sonner. Il fait froid dehors, hein, les gars. Oui, plutôt. Vous voulez entrer 5 minutes ? Nous ne voulons pas vous déranger. Allez, entrez donc, je suis seul. Les deux gars sont entrés. Ils se sont plantés au milieu de la pièce, maladroits et troublés. Oh, je vous en prie, asseyez-vous, a dit Ramon. Il a montré le divan. Les gars sont allés s'asseoir dessus, d'un pas raide. Un petit feu brûlait dans la cheminée. Je vais chercher de quoi vous réchauffer. Ramon est revenu avec une bouteille de vin. Français, il l'a ouverte, et il est reparti prendre 3 verres givrés. Il les a remplis. Buvez un coup, c'est de l'excellente marchandise. Lincoln a vidé son verre d'un trait. Andrew l'a regardé et a fait comme lui. Ramon a remis du vin dans les verres. Vous êtes frères ? Oui. Je m'en doutais. Moi, je suis Lincoln. Lui, c'est mon petit frère, Andrew. Ah oui, Andrew a un visage très fin, fascinant. Un visage de gosse, avec aussi une pointe de cruauté. Juste la dose de cruauté qu'il faut. Il pourrait essayer le cinéma. J'ai gardé des contacts, vous savez. Et mon visage à moi, monsieur Vasquez ? A demandé Lincoln. Moins fin et plus cruel. Ça vous donne presque une beauté animale. Sans compter votre corps, excusez-moi, mais vous êtes bâti comme un gros singe, qui se serait fait raser le poil, enfin. Vous me plaisez beaucoup. Vous irradiez. Ça doit être à cause de la faim, dit Andrew, qui parlait pour la première fois. On vient d'arriver en ville. On roule depuis le Kansas. On a crevé. Puis on a bousillé un putain de piston. Ça nous a bouffé tout notre argent. Le pneu et le garage. Elle est dehors. Une Plymouth 56. On ne pourrait même pas la fourguer pour $10. Vous avez donc faim ? Et comment ? Une minute, grand Dieu. Je vous apporte à manger. En attendant, buvez. Ramon est allé dans la cuisine. Lincoln a levé la bouteille et a bu au goulot. Une bonne lampée. Puis il a tendu la bouteille à Andrew. La bouteille était vide quand Ramon est revenu avec un grand plateau. Olives farcies, fromage, salami, pastrami, crackers, oignons verts, jambon et œufs au plat. Ah, vous avez terminé le vin, bravo. Ramon est parti chercher 2 bouteilles au frais et il les a ouvertes. Les gars ont tout englouti. Ça ne leur a pas pris longtemps, ils ont nettoyé le plateau. Puis ils ont tamé les bouteilles. Vous avez connu Bogart ? Oh, un peu seulement. Et Garbeau ? Bien sûr, ne soyez pas stupide. Et Gable ? Un peu. Cagné ?
Je n'ai jamais rencontré Kanye. Vous savez, les gens que vous citez ne sont pas de la même époque. J'imagine que les stars modernes m'en veulent beaucoup, parce que j'ai gagné de l'argent avant que le fisc ne se mette à tout rafler. Ils oublient que je n'ai jamais eu leur cachet astronomique. Aujourd'hui, ils se défendent à grand renfort d'experts fiscaux, qui leur montrent toutes les astuces, comment investir, etc. Bref, dans les cocktails, ça donne des rapports bizarres. Ils croient que je suis riche. Je crois qu'ils sont riches. Ils pensent trop à l'argent, à la gloire, au pouvoir. En fait, il ne me reste juste de quoi vivre confortablement jusqu'à la fin de mes jours. On a lu des articles sur vous, Ramon, a dit Lincoln. Un journaliste, non. De journalistes racontent que vous gardez 5000 $ en liquide, cachés dans votre villa. De l'argent de poche, en somme. Parce que vous vous méfiez des banques. J'ignore où vous avez pêché ça, mais c'est faux. Dans Screen, a dit Lincoln. Septembre 1968. Les stars d'hier et d'aujourd'hui, janvier 1969. On a des numéros dans la Plymouth. C'est faux. Le seul argent caché ici est dans mon portefeuille. 20 ou 30 $. On peut voir? Bien sûr. Ramon a sorti son portefeuille. Il y avait bien 23 $. Lincoln lui a arraché le portefeuille. C'est toujours ça. Qu'est-ce qui vous prend, Lincoln? Si vous voulez l'argent, prenez-le, mais rendez-moi mon portefeuille. J'ai des affaires dedans. Mon permis, mes papiers. Merde. Quoi? J'ai dit merde. Écoutez, je vais vous demander de partir, vous devenez vulgaire. Il reste du vin? Oui, il reste du vin. Vous pouvez tout prendre. 10 ou 12 bouteilles, les meilleurs vins français. Servez-vous et partez, je vous prie. Tu as peur pour tes 5000 $? Je vous l'ai dit, je n'ai jamais caché 5000 $ dans cette maison. Tu mens, enculé. Pourquoi êtes-vous si grossier? Enculé, enculé. Je vous ai offert l'hospitalité. J'étais gentil avec vous. Et vous êtes brutaux et méchants. Cette putain de bouffe sur les plateaux. Tu appelles ça de la bouffe? Qu'est-ce qui n'allait pas? C'est de la bouffe de tapette. Je ne comprends pas. Des olives farcies, des œufs au plat. Les hommes ne mangent pas de ces saloperies. Vous les avez mangées? Tu m'insultes, enculé? Lincoln a sauté du divan. Il a marché sur Ramon et l'a frappé au visage. De la pomme. Un coup très sec. Et deux encore. Lincoln avait de grosses mains. Ramon a baissé la tête et s'est mis à pleurer. Je m'excuse, je croyais bien faire. Lincoln a regardé son frère. Tu vois cette putain de tapette? Il chiale comme un bébé. Je vais le faire chialer, mec. Je vais le faire chialer pour de bon. Jusqu'à ce qu'il crache ses 5000 $. Lincoln a levé la bouteille de vin et a bu au goulot, à longs traits. Puis il a dit à Andrew, « Bois, on a du boulot. » Andrew a bu à son tour. Ramon pleurait et eux, ils restaient assis. Ils sirotaient leur vin. Ils se regardaient et ils réfléchissaient. « Tu sais ce que je vais faire ?» a dit Lincoln à son frère. « Non. Quoi ?»« Je vais lui faire sucer ma queue. »« Pourquoi ?»« Pourquoi ? Pour rigoler, cette question. » Lincoln a rebu du vin, puis il a marché vers Ramon. Il l'a pris sous le menton et lui a relevé la tête. « Hé, le PD !»« Ah, oh, je vous en prie, laissez-moi. »« Tu vas me sucer la queue, enculé. »« Non, je vous en prie. On sait que tu es PD, t'es très mignonne. »« Non, arrêtez !» Lincoln a défait sa braguette. « Ouvre la bouche. »« Pas ça, je vous en prie. » Cette fois, quand Lincoln a frappé Ramon, il avait fermé le poing. « Je t'aime, Ramon, suce. » Ramon a ouvert la bouche. Lincoln lui a rentré le bout de sa queue entre les lèvres. « Si tu me mords, PD, je te tue. » Ramon a commencé à sucer. Il pleurait toujours. Lincoln l'a giflé au front. « Du nerf, réveille-moi ça. » Ramon a pompé plus fort en agitant la langue. Quand Lincoln s'est senti jouir, il a pris Ramon par la nuque et lui a enfoncé sa queue jusqu'à la gorge. Ramon suffoquait. Octet. Lincoln ne l'a pas lâché avant la dernière goutte. « Et maintenant, suce mon frère. »« Link, a dit Andrew, je préfère pas. Tu te dégonfles ?»« Non, c'est pas ça. T'as les foies ?»« Non, non. Allez, bois un coup. » Andrew a bu, il a réfléchi. « D'accord, il peut me sucer la queue. »« Fais-lui sucer. » Andrew s'est levé, il a défait sa braguette. «
Tu es prêt à sucer, mignonne ?» Ramon restait assis à pleurer. « Lève-lui la tête, il adore ça. » Andrew a relevé la tête de Ramon. « Je ne veux pas te faire de mal, le vieux. Écarte tes lèvres, ça ne sera pas long. » Ramon a écarté les lèvres. « Là, dit Lincoln, tu vois qu'il suce. C'est facile comme tout. » Ramon a pompé, léché, et Andrew a joui. Ramon a recraché sur le tapis. « Salaud, a dit Lincoln, il fallait que tu avales. » Il a giflé Ramon qui avait cessé de pleurer et semblait pris d'une espèce de transe. Les deux frères se sont assis et ils ont vidé les bouteilles. En ont trouvé d'autres dans la cuisine, les ont sortis, débouchés, et se sont remis à boire. Ramon Vasquez avait déjà l'expression des mannequins de cire au musée des stars d'Hollywood. « On ramasse les $5 000 et on se tire, a dit Lincoln. Il dit qu'il a rien, a fait Andrew. Les PD mentent comme ils respirent. Je vais lui faire cracher le morceau. Toi, tu restes assis et tu te farcis son vin. Moi, je m'occupe de cette ordure. » Lincoln a soulevé Ramon, l'a balancé sur son épaule et l'a emporté dans la chambre. Andrew restait sur le divan et il a continué à boire. Il a entendu des paroles, puis des cris venir de la chambre. Il a aperçu le téléphone. Il a demandé un numéro à New York sur le compte de Ramon. À New York vivait sa chérie. Elle avait quitté Kansas City pour la grande ville, mais elle lui écrivait toujours, de longues lettres. Elle n'avait pas encore réussi à percer. « Qui c'est ? » ?»« Andrew. »« Oh Andrew, tu as des ennuis ? Tu dormais ? » ?»« J'allais me coucher. »« Seul ? » ?»« Bien sûr. »« Non, je n'ai pas d'ennui, je viens de tomber sur un type qui veut me faire jouer dans des films. Il a dit que j'ai un visage très fin. »« C'est magnifique, Andrew. Tu es beau et je t'aime, tu sais. »« Je sais. Et toi, tu vas bien, Poulette ? » ?»« Pas vraiment, Andy. C'est si froid à New York. Tout le monde essaie de te mettre la main dans la culotte. C'est tout ce qui les intéresse. J'ai un travail affreux, je suis hôtesse. Mais je crois que je vais trouver un rôle dans une pièce underground. Quel genre de pièce ? Oh, je sais pas, ça m'a l'air un peu mélo. C'est un nègre qui a écrit le truc. Fais jamais confiance aux nègres, Poulette. Bien sûr, c'est juste une expérience. Et puis ils ont trouvé une grande star qui va jouer gratis. Ça, c'est bien. Mais fais jamais confiance aux nègres. Je suis pas folle, Andy. Je ne fais confiance à personne. C'est rien qu'une expérience. Il s'appelle comment, le nègre ? Je sais pas. Il a déjà écrit des pièces. Il passe son temps assis à fumer de l'herbe et à parler de révolution. C'est à la mode en ce moment. On va faire ça jusqu'à ce que ça se passe. Le type des pièces, il baisse pas avec toi. Sois pas con, Andy. Je suis gentil avec lui, mais c'est un sauvage, une vraie bête. Et puis j'en ai tellement marre d'être hôtesse. Avec tous ces types bien qui te pincent les fesses, sous prétexte qu'ils laissent 2 balles de pourboire. J'arrête pas de penser à toi. Moi aussi, mon Andy mignon. Andy grosse queue, je t'aime. Tu dis des choses très drôles des fois, c'est drôle, et c'est vrai. C'est pour ça que je t'aime. Et qu'est-ce que c'est que tous ces cris ? Oh, ils s'amusent. Je suis dans une grande partie ici à Beverly Hills, tu sais, des acteurs. On dirait qu'on tue quelqu'un. T'inquiète pas, chérie, c'est une blague. Ils sont tous saouls. Il y a un type qui répète son rôle. Je t'aime. Je te rappelle ou je t'écris bientôt. Oh oui, Andrew, je t'aime. Bonne nuit, chérie. Bonne nuit, Andrew. Andrew a raccroché et s'est dirigé vers la chambre. Il est entré. Ramon était étendu sur un grand lit à 2 places. Ramon était couvert de sang. Les draps aussi. Lincoln brandissait une canne. La fameuse canne dont le grand amant se servait dans ses films. La canne dégoulinait de sang tout du long. « Ce fils de pute ne veut pas parler, a dit Lincoln. Passe-moi une bouteille. » Andrew est allé chercher une bouteille. Il a débouché, Lincoln a bu une longue rasade. « Et si les $5 000 étaient pas ici, a dit Andrew. Ils y sont et il nous les faut. Les PD sont pires que les juifs. Les juifs préfèrent crever que lâcher un centime. Mais les PD mentent, tu piges ?» Lincoln a regardé le corps sur le lit. « Où as-tu caché les $5 000, Ramon ?»« Je jure sur ma tête, je n'ai pas $5 000, je le jure. Je le jure. » Lincoln a écrasé 2 fois la canne sur le visage du grand amant. Le sang a coulé. Ramon s'est évanoui. « Pas la bonne manière, a dit Lincoln à son frère. Mets-le sous la douche. Ranime-le. Essuie le sang. On va recommencer à 0. Cette fois, pas seulement de figure, mais la queue, les couilles. Il va parler. N'importe qui parlerait. Va le laver pendant que je bois un coup. » Lincoln est sorti de la chambre. Andrew a regardé cette masse rouge sang. Il a serré les dents, puis il a vomi par terre.
Il s'est senti mieux. Il a soulevé le corps et l'a poussé vers la salle de bain. Ramon a paru revivre un instant. Vierge Marie, Mère de Dieu. Il a répété ça en se traînant vers la salle de bain. Vierge Marie, Mère de Dieu, Vierge Marie. Andiou est entré dans la salle de bain. Il a déshabillé Ramon, ôté ses vêtements trempés de sang, répété la douche. Mais Ramon, sur ses pieds, et tripoté les robinets jusqu'à la bonne température. Puis il a enlevé ses chaussures et ses chaussettes, son pantalon, son caleçon et son t-shirt. Il est entré sous la douche avec Ramon et l'a aidé à se tenir debout sous l'eau. Le sang a commencé à partir. Andiou regardait l'eau aplatir les cheveux de celui qui avait été l'idole des femmes. Ramon ressemblait à un pauvre vieux bonhomme, écrasé de pitié pour lui-même. Soudain, sans réfléchir, Andiou a coupé l'eau chaude, ne laissant couler que l'eau froide. Il a approché sa bouche de l'oreille de Ramon. « Tout ce qu'on cherche, Salvioc, c'est les 5000 $. Après, on se tire. Donne-nous les dollars et on te laisse tranquille. Tu saisis ?» Vierge Marie, a dit Ramon. Andiou l'a sorti de la douche et l'a ramené dans la chambre. Il l'a déposé sur le lit. Lincoln s'occupait d'une nouvelle bouteille de vin. « Ok, a-t-il dit. Cette fois, il parle. Je crois qu'il n'a pas le fric. Il prendrait pas une raclée pareille pour 5000 $. Il est as, c'est un salaud de pédérital. Cette fois, il parle. » Lincoln a tendu la bouteille à Andiou qui s'est jeté sur le goulot. Lincoln a ramassé la canne. « Crache, enculé. Où sont les 5000 $? » Pas de réponse. Lincoln a empoigné la canne à l'envers et l'a fouetté avec la crosse, la queue et les couilles de Ramon. Le vieil homme émettait un gémissement continu. Les organes sexuels de Ramon étaient presque complètement écrabouillés. Lincoln s'est redressé le temps d'une bonne rasade. Puis il s'est remis à cogner, au hasard, sur le visage de Ramon, son ventre, ses mains, son nez, sur le crâne, partout, sans réclamer les 5000 $. Ramon avait la bouche ouverte et un filet de sang qui ruisselait de son nez et de son visage meurtri lui tombait dans la bouche. Il l'avalait. Il se noyait dans son propre sang. Puis il n'a plus bougé. Et la morsure de la canne n'avait plus aucun effet sur lui. « Tu l'as tué, a dit Andiou, assis dans son fauteuil. Il allait me faire jouer dans des films. »« C'est pas moi, a dit Lincoln, c'est toi qui l'as tué. »« J'étais assis et je t'ai regardé le cogner à mort avec sa canne. La canne qui l'a rendu célèbre. »« Merde, a dit Andiou, tu déconnes. Le plus urgent, c'est de se tirer. On verra après. Le type est mort, foutons le camp. »« D'accord, a dit Lincoln. J'ai lu des trucs dans les journaux de crime. D'abord, on va signer. On trempe les doigts dans le sang et on écrit sur les murs, tu sais. »« Quoi ? » ?»« Bah, des trucs du genre merde au porc. À mort les porcs. Puis on écrit un nom dessous. Un nom de mec, tiens. Louis. Ok ? Ok. Ils ont trempé leurs doigts dans le sang et ils ont écrit leur slogan. Puis ils sont sortis dans la rue. La Plymouth 56 a démarré. Ils ont roulé plein sud avec les 23 $ de Ramon et les bouteilles volées. Au coin de Sunset de Western, ils ont aperçu les deux petites en mini en train de faire du stop. Ils ont freiné. À Montmaran et les deux filles sont montées. Il y avait la radio dans la voiture. Ils ont allumé le poste. 3 bouteilles de très bon vin roulaient sur le plancher. « Ouais, a dit une des filles. Je crois que ces deux types sont des wingers. »« Ouais, a dit Lincoln, si on allait sur la plage s'allonger sur le sable, boire du vin et regarder le lever du soleil. »« Ok, a dit l'autre fille. » Andiou a essayé de déboucher une bouteille, mais ce n'était pas facile avec son canif à petite lame. Ils avaient laissé le joli tire-bouchon de Ramon près de lui, et à chaque gorgée on buvait un bout de bouchon. À l'avant, Lincoln le frottait un peu, mais il conduisait et s'occupait surtout d'assurer son coup. Derrière, Andiou baladait déjà sa main entre les cuisses de la fille. Puis il a fait glisser le slip et il a fourré son doigt. La fille s'est dégagée soudain. Elle a retiré le doigt et elle a dit « Je crois qu'on devrait d'abord faire connaissance, nous deux. »« Oui, a dit Andiou. Il reste 20 ou 30 minutes avant d'arriver à la plage. Je m'appelle Harold Anderson. Moi, c'est Claire Edwards. » Le grand amant était mort. Mais il y en aurait d'autres. Des moins grands aussi. Surtout des moins grands. C'est ainsi que marche le monde. Ou qu'il ne marche pas.